Þá er það fyrsta mál fyrir hugatenging Hellisauðvirkjunar við borholur í Hverahlíð og þá tekur fyrstu til máls borgarfulltrú Sóley Tómasdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Hellisauðvirkjun er of ágeng. Það er vandamál sem við stöndum frammi fyrir í dag. Hún var byggð of hratt og án þess að málin var skoðuð til hlítar. Þá eru gerðir of stórir raforkusölu samningar með of fáum fyrirvörum. Vandinn sem við glímum við í dag var til að því að varúðarsjónarmið voru virt að vettugi. Áhættuþættirnir voru stórlega vanmetnir og skynsemisraddir voru úrtöluraddir. Mótmælendur voru á móti öllu. Það var endra ekkert mjög mikið af þeim. En því að málið var í eðli sínu svo flókið og lítið gert til þess að upplýsa fólk hvað var í gangi. Svo vildi fólk líka ekkit vera með úrtöluraddir eða á móti öllu. Það var betra að vera bara með eða í það minnst að þegja. Almennt var stemmingin svo að Orkuveita Reykjavíkur væri í sjálfbæri vinnslu á grænni orku og allt væri í lukkunar velstandi. Þetta var dálítið eins og í bönkunum í den. Þar voru alls konar flóknir afleiðusamningar og viðskiptavild sem að skilaði miljardahagnaði og bónusar vegna ábyrðar sem var svo mikil að við hinn gátum ekki ímyndað okkur hana. Þar var líka allt í slíku lukkunarvelstandi að Íslendingar áttu helst að veggfóðra heimili sín með flatskjáum. Skynsemisraddir voru úrtöluraddir og mótmælendur voru á móti öllu. Það var ekki heldur neitt mjög mikið af þeim. Fólk vildi heldur vera með í partíinu, vildi ekki vera með úrtöluraddir og ekki vera á móti öllu. Það var betra að vera bara með eða þegja. Svo hrundi allt. Fyrst bankarnir með tilheyrandi afleiðingum fyrir okkur öll og ekki síst orkuveituna. Lungan úr þessu kjörtímabili höfum verið að vinna að því að endurreisa efnahag orkuveitunar að því að þrátt fyrir allt hafði fólk trú á því að fyrirtækið gæti verið arðbært og borgarbúar ætti að geta notið þess innan fárra ára. En það voru ekki bara bankarnir sem hrundu og svo fjárhagur orkuveitunar heldur kom það á daginn sem margir óttuðust en aðrir neituðu að horfast í augu við að framkvæmdir og fjárfestingar á Hellisheiði voru hvorki sjálfbærar nýja grænar. Fyrst áttaði fólk sig á því að brennisteinsmengun er mikil og megn og líklega hættuleg og að við verðum að breyta upphaflegum áætlunum og draga mjög úr henni. Þann vanda höfum við ekki leist. En það verkefni verður bæði tímafrekt og kostnaðarsamt að leysa. Svo komi ljós að niðurdæling affallsvatnsins var flóknari og erfiðari en upphaflega var áætlað og ekki vitað hvernig leysa úr þeim vanda eftir mikla tilraunastarfsemi og það er alls ekki víst að við getum haldið fullum afköstum á Hellisheiðarvirkjun áfram enda er niðurdælingin forsenda starfsleyfis virkjunarinnar og þarna eru ótalin öllu vandamál sem síðar koma upp. Til að bæta svo gráðu ofan á svart er það nú komið í ljós, viðurkennt og uppi á borðum að áætlanir orkuöflun voru óraunhæfar með öllu. Eftir aðeins eins árs rekstur hefur framleiðsla virkjunarinnar dvínað mjög og ljóst að hún mun fara hratt dvínandi ef ekkert verður að gert. Hraustleg og spennandi áform hraða uppbyggingu grænnar og sjálfbærar orku voru hvorkir hraustleg eða spennandi þegar allt kom til alls. Nú blasir bara við hráslagalegur veruleikinn, við sitjum uppi með miljarda fjárfestingar sem skil okkur ekki söluvörunni sem við erum búin að semja langt inn í framtíðina. Við getum ekki framleitt það sem við sögumst ætla framleiða og sömdum að framleiða. Og í þessum hráslagaleika öllum kemur líki ljós að samningarnir kveða á að við eigum þá bara samt að afhenda vöruna og við eigum bara afhendana jafnvel þó við eigum hann ekki og jafnvel þó við getum ekki framleitt hana. Þannig er það núna. Við rekum virkjun sem að framleiðir 276 megavött af raforku en við eigum að afhenda 303 megavött. Framleiðslan mun fara niður allavega 6 megavött á ári og margir haldaði fram að þetta komi til með að dvína mun hraðar en það og samningarnir standa samt. Rekstur virkjunarinnar mun áfram kosta það sama, afhendingin á að fara fram en orkan ekki til. Þá eru góð ráð dýr í orðsins fylstu merkingu og aðeins fyrir almenning. Hraustlegu og spennandi samningarnir sem gerður voru í upphafi gera nefnilega ekki ráð fyrir því að kaupandinn taki á sig kostnað vegna mögulegra áfalla. Ekki vegna brennisteinsvetnis, ekki vegna niðurdælingar og ekki einu sinni þó orkan sé ekki til.
Nei, það nefnilega þannig að þrátt fyrir góðan vilja og umfangsmiklar aðgerðir til að koma orkuveitu Reykjavíkur í örugga höfn, þá staðinnar sennilega viðkvæmari en nokkru sinni fyrr og allur viðbótar kostnaður kemur til með að falla á almenning. Forsendur rekstrarins í algjöru uppnámi þar sem auðlindir annars eðlis en talið var og vinnanleg orka í minna mæli en gert hafði verið ráð fyrir. Hvað gera bændur þá, forseti? Hvað gera borgarbúar sem sitja uppi með slíkt samningsóbermi? Reyna þeir allt sem þeir geta til að standa við samningana? Fara þeir að ná í sparifréð og frístundafjéð og neyslufjéð og nöðsynjafjéð til þess að geta aflað orkuna sem þeir sögðist ætla að afla á aðhenda? Hversu lengi geta borgarbúar gert það og hvað gera þeir þegar peningarnir nú eða orkan klárast? Hver ber ábyrðina, hver á að leysa málið og hvaða tillögur liggja fyrir? Stjórnendur Orkuveitu Reykjavíkur voru ekki lengi að finna lausn. Þeir lögðust yfir málið með starfsfólki og sérfræðingum og sáu þá leið vænsta að tengja tilraunaholur í Hverahlíð með lögn í Hverahlíð í Hellisheiðarvirkjun og ná þannig einn gufu sem ætti að geta framleitt 45 megavött til viðbótar. Sú lausn var kynnt fyrir stjórn Orkuveitunar á sama tíma á vandinn. Tók ekki lengri tíman svo. Það snýst tillagan sem að á dagskrá borgarstjórnar hér í dag. Með tillögunni var lögð fram samantekt fyrir okkur kjörnu fulltrúana á nokkrum ólíkum leiðum þar sem að kostir og áhættu þættir ólíkra leiða eru metnir. Alla var sumra eða sumir virðast nefnilega ekki hafa neina kosti og aðrir virðast ekki hafa neina áhættu þætti samkvæmt þessum mati stjórnenda Orkuveitunar en það kemur betur ljós. Förum aðeins yfir þetta. Leiðirnar sem voru skoðaðar voru fjórar. Ég ætla þó aðeins að fjalla tvær þeirra. Þá sem að til umfyllunar hér í dag og þá leið sem að ég til vera vænlegasta eða allavega einhverja útfærslu á henni. Fyrsta leiðin sem var skoðuð númer eitt. Að gera ekki neitt að kaupa aukna raforku og minnka sölu. Áhættan við þá leið metin eftirfarandi. Að verð frá landsvirkjun hækki, að vinnslusvæðið dali hraðar en áætlað og raforku kaup þurfa aukast enn frekar, að niðurrennslisvandi valdi því að draga verði enn frekar úr framleiðslu þar til lausn finnst og að tækifæri til sölu glatist. Kostir við þessa tillögu? Engir. Það eru engir kostir við að gera ekki neitt. Það eru engir kostir við að fara þá leið sem að gera leggja til. Að mati stjórnenda Orkuveitunar að mesta kosti. Það þykir sem sagt ekki kostur að sleppa við áhættuna af framkvæmdunum að sleppa við mögulegar fyrirséðar og ófyrirséðar uppákomurinn á nýju vinnslusvæði. Það þykir ekki kostur að við séum ekki í raforkuframleiðslu og meðan nóg til af raforku í landinu, því þótt annað fyrirtæki sé vissulega að framleiða orkuna sem að til og ekki í sölu, að þá verðum við átt okkur á því að það eru sömu borgarbúarnir sem að eiga þessi tvö fyrirtæki. Orkuveitan og Landsvirkjun eru bæði í eigu borgarbúa. Landsvirkjun að gangsetja Búðarhálsvirkjun bara innan fárra mánaða án þess að hafa selt allt það rafmagn sem þaðan kemur og það áhyggjuefni út af fyrir sig. Að fara fjárfesta þá í frekari framleiðslu og það svona áhættusamri algjört óráð og það eru sömu borgarbúarnir sem eru af þessu. Áhættan sem að hér nefnd vissulega til staðar en hún á við aðrar þær leiðir sem hafa verið skoðaðar líka. Þessi leið að gera ekkert innan gæsalappa talin kosta 11 miljardar króna á næstu 11 árum en þær upphæðir má sannarlega deila. Kosti og áhættu þætti í leið 2 og 3 ætla ég ekki að deila og ég ætla ekki að fara neitt sérstaklega yfir það vegna að þær tillögur eru ekki hér til umræðu í dag eða ekki, það stendur ekki til að samþykja þær leiðir í dag. Ótrúlegt en satt að þá hefur leið 4 talsverða kosti samkvæmt úttekt samkvæmt úttekt stjórnendana leiðinni sem að hér stendur til að samþykja. Það að tengja saman holurnar í Hverahlíð við Hellisheiði þykir mikið ráð og gott, áhættuþættirnir eru næstum engir. Það eina sem að talið upp sem áhættuþáttur í þeirri leið sem að verður að leggja til hér sú að framkvæmdum geti seinkað ef að skipulags og leiðismál gangi ekki smurt. Kostirnir aftur á móti mýmargir. Gufuöflun við Hellisheiðarvirkjun tryggð á meðan gufan verður ekki nýtt í annað. Niðurrennsli leyst til skamstíma og án frekari framkvæmda, ég vek athygli á skamstíma.
Holur í Hverahlíð hafa blásið og afkastamælingar gerðar. Ég vek athygli að það ekki til vinnslusaga þar þó afkastamælingar hafa farið fram. Þetta fjárhagslega hagkvæmasti kosturinn. Andrými gefst til að rannsaka frekari möguleika á gufuöflun, andrými gefst til að rannsaka frekari möguleika á niðurrennsli, skiljuvatn frá Hverahlíð nýtist í lágþrýstivél og varmastöð Hellisheiðarvirkjunar og upplýsingar fást vinnslusvæði Hverahlíðar. Þetta kostirnir. Alla þessa kosti má deila, alla. Það fráleitt að taka gufuna í Hverahlíð sem gefin kost. Það jafn fráleitt og að taka gufuna á núverandi vinnslusvæði sem gefnu. Auðvitað verðum að gera ráð fyrir þeim möguleika að gufan endist ekki inn í ókomna framtíð rétt eins og reynslan að sýna okkur hér í dag. Að samaskapi getum ekki verið vissum að lausnin á niðurrennslinu sé örugg, að afkastamælingarna séu réttar í Hverahlíð og að kostnaðurinn fari ekki fram úr áætlun. Þess utan það afar umdeilt hvort að vinnslusaga í Hverahlíð sé eftirsóknarverð eða mikilvæg nú þegar að vinnslusagan á Hellisheiðarsvæðinu hefur bara valdið okkur umfangsmiklum vandamálum. Okkur ætti að nægja að glíma við þau vandamál og láta komandi kynslóðir að kanna frekari lönd ef þær telja þörf á því. Kostnaðaráætlun vegna leiðar fjögur 4,3 milljarðar og það telst fjárhagslega hagkvæmasta lausnin miðað við þá útreikninga. Núna í bili. Ef það rétt sem að kemur fram í áætluninni að það þurfi ekki að bora viðbótarholur fyrir árið 2023 eftir 10 ár, það alveg sannfærandi að gera ráð fyrir fyrstu viðbótarholunni á þessu svæði eftir 10 ár þegar við höfum rekið Hellisheiðarvirkjun í 1 ár áður en að niðurdrátturinn fer að segja til sín með svo miklu og alvarlegum afleiðingum að við getum ekki staðið við gerða samninga. Ætlum við alvörun að gera þá ráð fyrir fyrstu viðbótarholunni upp á Hverahlíðarsvæðinu eftir 10 ár? Það finnst mér mjög mikið óráð. Og Mér þætti eiginlega, eðlilegast, að sérfræðingar Orkuveitu Reykjavíkur efuðust þetta líka. En það gera þeir ekki. En jæja, forseti, við höfum gengið of langt. Við hér inni berum mjög mismikla ábyrgð, persónulega, fæst nokkra, en það okkar að finna bestu mögulegu lausn á þeirri stöðu sem að upp komin. Við verðum að læra af reynslunni. Við verðum að læra af fljótfærninni, af áætlunagleðinni, af bjartsýninni. Við verðum að vera raunsæri og ábyrgari í nálgun okkar gagnvart þessu svæði, gagnvart auðlindinni og gagnvart almannafénu sem okkur hefur verið treyst fyrir. Við megum ekki láta glepjast og halda áfram. Við megum ekki hugsa í ársreikningum og kjörtímabilum. Við verðum að hugsa langt inn í framtíðina og taka á vandanum leið og hann kemur upp. Það þýðir að við getum ekki fallist á lausn sem að fleytir okkur eitthvað áfram án þess að vita hversu lengi eða hversu vel. Í það minnsta verðum við að vera viss og afla upplýsinga. Það ég ekki og ég skynja að það ekki allir hér inni algjörlega samferðir að þetta sé besta lausnin hversu vel sem þeir kunna að fara með það. Þess vegna mæli ég fyrir tillögu að málinu verði frestað eitt ár á meðan við kaupum orku í heildsölu til að uppfylla þegar gerða samninga og að við höstum ekki neinu. Ég óska eftir að tillagan verði tekin á dagskrá með afbrigðum og hún svo hljóðandi með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að fresta afgreiðslu málsins eitt ár og nýta tíman til að kanna allar hliðar þess og aðra möguleika í þaula. Í millitíðinni verði leitað álit sérfróðra utan borgarkerfisins og orkuveitunar þau atriði sem enn orka tvímælis en fjölda spurninga ósvarað sem lúta að lögfræði, jarðfræði, forðafræði, hagfræði og ekki síst siðfræði. Tilvitnun líkur. Ef við samþykkjum þetta og gefum okkur tíma til að leysa vandann á yfirvegaðan hátt, þá getum við til dæmis aflaði upplýsinga eftirfarandi og metið hvað við svo tilbúin í. Hvert brennisteinsmagnið úr Hverahlíðarholunum og hvaða áhrif hefur það? Það það sama á Hellisheiði? Við vitum það ekki. Getum við sætt okkur við það? Jafnvel þó að til sé fjármagn innan aðgerðaráætlunina sem kallað planið, getum við sætt okkur við það að fjárfestingarnar séu óarðbærar? Að þær verði sem sagt bara til þess að viðhalda nú þegar öflugum tekjum í stað þess að afla frekari tekna? Hvað gerist ef að niðurdrátturinn verður meiri en áætlað Hvað ef það þarf að bora meira strax á næsta ári eða þar næsta eða eftir 5 ár eða allt þetta? Ætlum við að setja 600 milljónir á ári í þetta verkefni áfram? Eigum við þá peninga til? Hvernig ætlum við að fjármagna það og hver á að fjármagna það? Þetta allt saman spurningar sem við höfum ekki fengið svör við. Áætlunin gengur út á, eins og ég sagði á þann, að næsta hola verði borið 10 ár árið 2023.
Ég veit ekki til þess að slíkt hafi gengið eftir í neinum jarðvarmavirkjunum fram til þessa. Spurningarnar eru miklu fleiri og við þeim þarf að afla svara. Forseti, til viðbótar við það sem ég hef verið að rekja hér í dag, hafa orðið talsverð tíðindi á vettvangi borgarstjórnar. Við erum hér á tímamótafundi, verði ég að segja, þar sem að hér sitja ekki lengur hressir og léttúðugir borgarfulltrúar bestaflokksins sem lofuðu því einu að svíkja, heldur hafa þeir nú gengið til liðs við ábyrgan stjórnmálaflokk með stefnu og sjónarmið. Það var ekki auðvelt að ætlast til þess af bestaflokknum sem að lofaði að svíkja að hann stæði við eitthvað eða gerði eitthvað eða hefði einhverja skoðanir, þó ég hafi leift mér að öru hverju. En núna, þegar hér sitja sex borgarfulltrúar bjartra framtíðar, eðlilegt að krafist sé svara. Í fjölmiðlum helgina kom fram að tveir af stofnendum bjartra framtíðar hefðu sagt sig úr samfylkingunni og stofnað flokkin meðal annars og ekki síst vegna þess að samfylkingin hefði ekki gengið nægilega langt í umhverfis- og náttúruverndarsjónarmiðum. Björt framtíð á sem sagt að vera umhverfisverndarflokkur meiri en samfylkingin með allt sitt fagra Ísland í farteskinu og það nú ekki lítið. Það því eðlilegt að ég krefji borgarfulltrúana svara, fólkið sem gengið eftir liðs við umhverfisverndarflokk sem hvorki kennir sig við hægri né vinstri, hvort það sé reiðubúið til að níðast á náttúruauðlindum fyrir almannafé eða hvort það sé ekki betra að hinkra, andi kviðin og fara yfir varúðarsjónarmið áður en að við tökum yfirvegaða ákvörðun. Forseti, ef við vöndum okkur, ef okkur tekst að komast hjá frekari ránirkju á svæðinu, ef við finnum lausnir sem ekki ganga jafn hart fram gagnvart auðlindum okkar, þá og aðeins þá getum við komið í veg fyrir að einhvern tímann inn í framtíðinni standi hér borgarfulltrúi og tali að til viðbótar við allt of hraða uppbyggingu og allt of ágenga nýtingu hafi málin aldrei verið skoðuð til hlítar, heldur skammtímalausnum hlaðið hverri ofan og aðra þar til allt fór á versta mögulega veg. Það verður að snúa af braut áhættusefni og skammtímahugsunar og það verður aðeins gert með því að fylgja varúða sjónarmiðum í hvívetna og kanna alla þá kosti sem uppi í stöðunni til þess að hægt sé að koma í veg fyrir frekari virkjanir og fjáraustur á kostnað almennings í þágu stóriðju. Þess vegna bind ég vonir við að borgarstjórn samþykki tillögu mína hér í dag og að okkur lukkist og lánist að leysa úr vandanum sem að við blasir á ábyrgan hátt gagnvart umhverfi, auðlindum og komandi kynslóðum. Það er borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir lokið máli sínu.